Inggih, titiang sareng sami krama Bali Tengah. Mari bersama-sama saksikan drama gong Kut Kut Bi dari Sanggar Seni, Sanggar Kampung Seni Banyuning. Terus. Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Cek, nyoba, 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 nyoba. Man, bes tegeh né, Man. Nah, cara desktop. Nah, cek, cek. Nah, né pas né. Pas aku alat né. Nah. Héi, Saset. Nyén ini ada nak cenik. Wih, jauh ya. Eh, Man, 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 Man. Ya, ya, ya. Eh, cek, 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 cek. Nah, Mama ada né. Manpis, manpis. Nah, nah, cek, cek, cek. Nah, cek tengah ini potongannya nih. Nah. Adi maluné nawaké sampai lagi. Ayo, ke depan, Dek. Eh, cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Cek. Eh, eh, eh. Baik. Nyén ngelah coy. Ah, lagu deh, lagu deh, maju deh, maju deh, maju deh, maju, maju, maju. Nah. Apa cai ningalin? Oné man pertanyaan suba ningalin pipis. Nyén bisa nyawab man pipis. 50. Potong 25. Ané ngelang pertanyaan man 25. Awang wis ngelemang, né penontoné bekiap. Nyén bisa nyawab, pendekar mana, oké? Are you ready? Ngerti né? Saya ngerti. Ada berdua rambut-rambut di badan kinto-kinto ya. Nah, nyén nawang jawabané pendekar limané. Be, ngerti? Ada siap 10. Ané tetelu tampaa, ané dadua getepa batisné. Kuda siapé batis? Nah. Ada siap 10, matambah tetelu, ané dadua getepa batisné. Kuda siapé batis? Lih, cai. Dua. Lih. Berarti adi aé ané ngemang pertanyaan mana? Sing tawang jawabané. Ada siap 10, matampah telu, ané dadua getepa batisné, akuda siapé mabatis, makejang siapé mabatis. Ah, 1-0, 1-0. Berarti ini susuk né cai ada dua né, nah. Ucang né, nah. Ada sampi melihat kangin. Dija ikut sampiné. Nyén nawang, meka limané. Meka limané. Salah. Ah? Memberi. Ada sampi melihat kangin, dija ikut sampiné. Cai dija orang? Salah. Ini orang, ini orang salah. Ada sampi melihat langit, ija ikut sampiné? Duur songkit sampiné. Yén saya orang tahu bisa diserihin ikut. Satu tambah satu. Saya peneka malu di mana, mara jawab sama Nadia. Eh, kamu cacingan ya? Dua tambah dua. Peneka malu di mana, kondén nunjuk awakné. Pang petunjuk mana anaké jawab. Satu tambah dua. Kondén nunjuk. Dua kurang satu. Pendekan malu ada. Kondén manunjuk né, lagi ada nawang. Ngelah jaja godoh dadua. Daar abesik, beliang buin kuda jaja godoh. Ajang salah, buin abesik. Bapak ini semengan narang kopi dadua. Salah. Nah, saya nih. Ayo, makan nih, nih. Pertanyaan aluh apa kéweh? Hah? Ah, dua kali dua? Enggak deh. Udah deh. Ayo, lagi. Agak. Nah, satu ditambah satu. Bilang apa? Iya, kaos kaki. Eh, lu bisa pedega, saya kuangan yang 10, kuangan yang 10. Kesetangan. Oke, suksma niki semeton titiang sareng sami sampun, wih, semangatnya masih luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk, apa namanya, masyarakat Banyuning semuanya. Ada kaca, ada mau balik, loh. Mau jam udah nih, jam 11 baru pentas. Né kéné ceritané né, né anak drama gong ané majudul Kut Kut Bi. Intiné gati adalah apa adané pangwales bangké gong. Nah, posisi tiangé jani, yang anak dadi pelajar. Ceritané. Ada namané cangé apa sih? Ajak ini masuk. Ambelang, tanpa masuk depan. Oke. Puja endangé sida gongé pejelek di sepengné, mula selitan di pekamel. Sini kokoan marang langsung ngomong, anaké kokoan buat sini. Langsung sini gini. Oke. Wih, sehat sih. Tadi berat. Hah? Masih sehat, tadi berat sih. Perkenalkan, niki semeton tiang adalah model, model di puskesmas. Model gizi buruk niki. Lén sareng tiang, tiang pan sehat cuma sempurna. Niki Senin Kemis sama. Dong ong rena ngebi. Ngoyongé di gok malungé. Sep semua. Manis banget saya ini. Merarakan gigi sih. Sep semua. Yang kéngkén, cai ngomongan awak, yang penting suara itu hati ngaku. Eh, iraga né jani ini nak dadi pelajar, Dé. Ceritané. Beuh. Iraga. Apa tuh pelajar? Patut iraga melajahin ané madan, apa namanya, kesenian Bali. Patut iraga milu masih ngelestariang seni budaya Bali. Ané pelajahin makidung pelajahin. Magambel pelajahin. Ngigel pelajahin. Ané sing ngasilang kéto kok pelajahin jani. Yén carané ya, magaman suba ada. Ané ngigel ini suba perarakan ané ngigel. Ini jani ané makidung pada ada. Patut jani raga makidung dini. Oh, cai bisa makidung kéto. Reteh di bumi ané ngomong kidung. Jangan lihat orang dari penampilan, tapi lihatlah dari kemampuan. Né awaké nawang ada pupuh ada dasa. Apa déh, nah? Pupuh ginanda, ginanti, dangdang gula, durma, sinom, semanandana, pangkur, pucung, wariga, warigadian. Eh, udah buku. Adi, dasa ada pupuh. Pupuh ginada, ginanti, dangdang gula, durma, sinom, semarandana, pangkur, pucung. Wariga, warigadian, pangkur. Buku to. Ba maganti. Sing pidan lah, pupuh to. Pupuh ginada nawang cai. Cai sing nawang pupuh ginada. Man, mangko mikir, Man. Itu tuh cuma tegehan, Dik. Né ditu laku, né ditu laku. Nah. Siapa pakai? Mulih medar, mulih medar. Eh! Mulih bayu, mulih bayu, ané ada kéto, Dut. Mulih medar, cai medar malu pang ngelah bayu. Ah, bener masih mulih. Kan tukang sepang bisa deh, makidung, Bang. Ada kéngkén lagi sih. Sekar Alit, Sekar Maju, Sekar Agung, Sekar Jagat. Eh, ketarian tuh, bojok. Ba maganti né. Eh, gue cari dah yang nganti. Pupuh ginada. Nah, tadi muang ya awaké. Né main rendah apa main tinggi? Menurut cai né kéngkén, ané luungin rendah apa tinggi? Tinggi. Main C apa main G? Main B. Main B. Bungut. Eh, deh. Akan magending cai ngelang semengan awaké dini. Aduh. Ada lucu main saut, saut, awaké lucu. Aduh, ngadén. Sing pas wayah ini. Awak bisa. Suara dalam nih, Cai. Lambat kan, suara dalam, Cai. Apa ada? Kemanganake ngadani. Bebiasa. Bebiasa. Bekal kebang di ané di jumah, alia masih jak kelian sekaa santi né, tundéna dadi sekaa santi, oh, Cai. Eh, buat kepuh, Cai. Eh, sing nang dalem awaké ané bé, Cai, sing awak. Eh, awaké di jumah ngubarang sekaa santi. Masih nginjil di Pakistan. Ada sama tangan tuh, cicing jumah akéné, aku ngubarang sekaa santi. Cuma di ngubarang ya? Ulian sekaa santi, bé siapin di tangah, ilang, ya. Adi bisa. Amah méong. Adi bisa amah méong. Aduh, kula Ida Ratu méong sing tawang lho. Asik. Kéné apa sih? Apa aja méongé? Bé duduk apa? Saking luhur. Ces. Bé gulingé plébang bulu. Bubarang ya awaké. Keganti sekaa santiné apa kemit. Kecekian. Kecekian sih. Iya. Apa kesap-kesap? Méong ngijak peluknya. Wih! Otak. Anaknya kok buang ada. Buang ada nih. Wih, kesap yang ada besar. Buang ada. Tuh, itu buat kreteh ki buat kene. Ané jani pelajain, beuh, ané ngasilang. Gendingé agak inian, Dik. Ané menekan, Dik. Ané menekan. Beat, beat. Beat misi pop, misi pop, misi jazz. Oh, jazz? Pop. Amun be pop, dia jangan rock. Eh, amun be pop, dia jangan rock. Oh. Adi sing jangan rock. Palu enceh. Eh. Dik, idung jani tuh sing manggo, lén awaké lén gending anak ini. Banyak cara cai kayak gendingnya. Tuh. Sayang, opo kowe jadi atiku, mengharap engkau kembali. Sayang, nganti mati rambutku. Sasopung lalike jenengmu sopo atiku sayang. Kamu jadi kawan? Boleh, boleh. Ada kita-kita pelajar ngasilang tuh cai. Jadi bisa ngasilang. Maya nawaka melajahin kidung ngasilang masih. Apa kasilang cai? Nyama beraya nih bakat awake. Maya cara cai dangdut nih cai. Dangdut. Arah ketek jos. Arah ketek jos jos. Arah ketek jos. Si koplo. Iya, men. Yén cai melajahin dangdut gitu, aki melajahin di tradisi, melajahin pupuh ginada. Maya kayangané cai bangka, dangduté ngaduang kesembeng. Sing, anak muda. Hah? Nak makido ngaduang? Oh. Main. Dadi iraga melajahin seni budaya lénan, sakéwala ingetang aki masih budaya iraga Bali. Apa tuh? Ada pinjol. Lah pinjol mah kabar buat pemain karena pentala. Awake nengket nih. Ayo gitu. Oh, kita sing dadi lénan budaya Bali. Ya sing iraga ané ngelestariang menjaga kesenian budaya Bali, ini lah ketunden. Dadi anak lén tunden. Sing. Nama mancanegara tunden. Sing, iya, kan? Apa tuh, menikmati ya, apa ya? Menikmati, nah. Bicara mangre gending cainé. Duet tuh. Hah? Duet. Lagu duet apa lagu jak ini? Duet, kalau jak pat. Eh. Ini duet jak pat. Amen penyanyi, cicingné ngaku dia penyanyi, sing nawang aturan. Amen jak didi, madan solo. Solo. Cara tunian yang magene solo. Solo. Amen jak kedadua, madan duet. Duet. Jak telu. Jak telu madan trio. Jak pat. Jak papat madan kuartet. Jak lima. Meceki. Jak pitu. Jak pitu prerongan. Jak dasa. Jak dasa mong-mongan. Lebih ke dasa. Lebih ke dasa bola-bolaan. Eh, jak desa. Melasti. Saya lakar makena apa lakar melasti jak desa. Ada, ada, ada. Eh, ada man perintah. Wih, marah, inget ada perintah. Eh, udah dulu bercanda deh, cai. Perintah apa? Perintah apa tuh? Oh, tundéna ngejuk. Juk. Ngejuk. Juk binyong, juk bikul. Juk. Awake seket, Nek. Ngejuk kut bi. Ajak iragusa. Kut bi ajak iragusa. Oh. Madi juk anake. Sing nawang awake nak mau perintah nak kan harus laksanakan sebagai bawahan gitu, atasannya nundén. Juk ini kut bi ajak iragusa. Akan menjalankan perintah dogén. Tapi kan pang tawang nak masih alasannya kenapa bisa juga ikut kut bi ajak iragusa. Eh, nawang awak. Iraga dadi parekan ya dadua di murid. Laksanakan tugas. Kan, pecata cai bani. Keteja kula aku nangan cai bani. Oh, pindah angin cai kan. Umah kene di Gunung Dalem, pindah kene di Gunung. Oh. Nyati ada ya. Wih, dia, dia. Dua lagi. Dia cuma kan melanggar peraturan. Paling melah alih dari dia ajak paksa. Nah. Jadi. Diceritanya dia alih. Dia alasi. Oh, dia alasi. Dia alasi ya, gitu. Awake zaman modern kene dia alasi. Dong ke kafe, oh, ke pasare, sing modern lah. Saya nggak ada ada deh. Saya laksanakan bos. Hah? Nah. Pasukan perang mati. Pasukan perang mati. Saya hidup semati. Yo. Cang hidup, saya mati. Mantap. Eh, saya hidup semati. Oh, pada hidup lagi. Ah, yang mati. Ada ke, oh, mati. Nah, nah. Nawai lagi. Bos. Woi. Apa coba? Siapa nantiang deh ini, yo? Apa nantiang deh ini, yo? Pasti ketawa karo mai lagu lo. Tadi misi, lo punya Leo. Ini nawang. Adi. Ci sini serem, ci sini serem. Aki bang ngomong, malah lebih serem. Ci. Rakusa. Eh, Kut-Kut Bi. Sinah cai jak dadua né melanggar aturan. Yang cara drama gong kali. Yén kanti jani né gelah, né gelah. Né jani gelah mati dah uli anak lisin. Dua, nggih. Pokoknya aman beneran, nomor satu ini balasan. Apa kembali? Hah? Ada yang, ada yang mati, pokoknya. Iya, ada yang ada. Ngajar pedagang tiang ini. Kéné ya, Nona. Ini nak sing nemen ada yang ada, apa yang ngaleng apa ya? Eh, inilah Kut-Kut Bi. Ini nak demen yang ngaleng-ngaleng, demen ada yang ngaleng, pang pengeluaran, ya. Pang lebih. Iya, kita dulu. Iya, saya beli, yang orang yang ngaleng. Ya, untuk yang di Pasaman bareng-bareng. Kain dia beli, iya, itu masih kain. Iya, di rumah ini. Jaka ngalih penginapan. Dangéné ada. Selain sing sianduk. 35, terus sabun. Ini ada perintah uli guru. Ini uli guru. Iya. Kunena ngejuk, dia ajak Rakusa. Dihukum. Oh, ini ragu nak jalan tugas gitu. Ya. Tapi nak iya nak tugas. Perintah, coy. Perintah harus dilaksanakan, coy. Saya sing inget, saya kayak nama Sarimi, buang dari kutuku. Apa Sarimi ini ada makan tuh, Bang? Usah kadang saya bekerokang waktu masuk angin tuh. Saya sing malu lagi. Perintah. Tapi masih mutasi, coy, kita jago dulu. Iya, ya. Hah? Ampun, aku yang bilang, kamu bilang, oh. Nah, ini kan bakalan mau mulai, mulai. Masa timpal melah kaki, kan, baik. Eh, belakang, belakang. Ya kan, ke belakang, jadi raga di sini mesu. Eh, maksud kaki tuh di Cai jangan kéné-kéné ngesiapang cai. Jadi, guru. Cai dadi apa dini? Cai dadi apa? Momo, momo, momo dadi apa? Dong dadi apa dini di pasraman cai? Oh, dadi murid cai dini. Nggih. Yén dadi apa dini? Cai apa? Aduh deh. Yén malih patut bapa sing pantes nu marjanang di madan bedik. Kéwala laksana jadi bikas jadi bas keliwat. Héi, né guru, nawang artin guru cai. Guru, né patut gugu, ru patut tiru. Né kéné sesanan cai dadi sisia. Wih, gampang lah kéné. Wih, sing mora-mora lah gampang. Tawang kéné kadangké saja belengan. Gandolé alih ni. Wih. Yén cicak, oh, kapining cai kéngkén. Matiang ikut kutbi, beresep ci, iraga usah matiang, resep, dingeh petan cainé. Bebakat. Bebakat. Ibusan aja orang yang lain. Jep. Wéh, Ragusa, Kurkuti. Swadarman sira dadi sisia di pasraman iki. Patut melajah, dong ané kéné-kéné pelajah. Yén lamun gedé dosan cainé. Agung dosa kurang pati cai. Kadi rasa angkep siwak ya cainé, lu gedé dosan cainé. Matiang ya. Ratu, Ratu Nak Lingsir. Oke. Woi, satondén Nyai, cai lakar baga dini. Bila baga di lakar idih. Angraos. Yén unduk iragusa pamita matian, mangda idup wélah. Kéwala kéné. Awang meket man bapa ané bapa imaluan. Kadok kuman. Dini. Bapa imaluan taén telah né madan rabi. Mapan bapa meled ngincapang ané madan pepelajahan, sastra, agama. Tuh kemawinan bapa mai ngungsi. Balik. Mula kakang anak ibu cening adi maklentek inget buin tekén bangsa manuan. Adi buin lakar ngecapin ané madan madu kerasna makurenan ngayah kén bapa dininya. Nah. Bapa saja tua kéwala tua, tua sampat. Ané ranang jengah. Di sisiné Ratu Putih, di tengahné Ratu Berek. Né kuasa dini. Né kuasa dini, pinaka guru di pasraman, waké né ngawi wewenangan guru. Bawa baca ngomong. Pilih apa sih? Aduh, durung lah dua, pilih apa sih? Mati, makurenan. Pilih. Adi mémék né nutug né dogénan tak. Gelem Ratu Kunkut, adiang waké mati. Nih. Ya Allah, adéng-adéng man. Yén mati, lebih bapa jelajah ini. Saya ngajak ngomong, nanang cuma apa sih? Ané ajak ci raos tuh nyén? Guru ciné nyén di pasraman. Yén sing sisa sayangan, gantung saja dulu. Man. Coba kan udah malu, malu mati aku. Wih, Kunkut Bi. Pang da liu waké nyantu nang. Bin cepok waké raos, nyan apa sing? Jalan pintasé lakon. Lélé. Jani guru ané ngisiang. Tinggalin dun, dun, buka tutup. Nah, icang berangkat lu. Ya, namuné juga gede cukup ya, susah. Ibu, tambah paling muka. Jadi, sing mati ya, Bu. Wéh, nah, mirip tebesan tresnan ibané tekén I Ratu Sala.